4500 yıl önce yapıldığı düşünülen Giza piramitlerini uzaylılar bizzat yapmış veya yapımına yardım etmiş olabilir mi? Dünyanın 7 harikasından biri olan ve günümüze kadar ulaşan Keops piramidi ne amaçla, nasıl yapıldı? Mısır'ın başkenti Kahire'nin Gize semtinde bulunan bu yapıların en büyüğü olan Keops piramidi, 4300 yıl boyunca dünyanın en yüksek yapısı olma unvanını korudu. Her kenarı 229 metre olan bu piramidin kenar uzunlukları arasındaki hata payı şaşırtıcı derecede %0,01 bile değildir. 2,3 milyon kireç taşı, her biri 2,5 ton olan taş bloktan oluşan bu yapıyı, o zamanın insan teknolojisi düşünüldüğünde farklı evrenden gelen medeniyetler inşa etmiş olabilir mi? 4. Hanedanlığın ikinci firavunu Hufu ya da bilinen adıyla Keops, 23 ya da 46 yıl hüküm sürmüştür. Babası Sneferu'nun aksine zalim ve acımasız olduğu söylenen Hufu, daha hükümdarlığının ilk yıllarında o güne kadar yapılmış en büyük piramidi yaptırmak istemiş ve bunun için Mısır'ın her yerindeki tüm insanları vergilerini ödeme amaçlarını gerçekleştirme şartıyla işçi olarak almıştır. Döneminde ölen annesinin mumyası çalındığı için korkuları olan Hufu, mimarlarından 2 defin odası olan piramit yapmalarını emretmiştir. Yapımı 20 yıl süren kendi piramidini görecek kadar yaşamıştır. Piramidin 4 yüzeyinin kardinal yönlere hizalanması ve bazı geçitlerin belirli yıldızlara hizalanmış olması, Firavun'un gökyüzüyle olan bağlantısını simgeler. Bu da Firavun'un ölümden sonra tanrılar arasına katılacağına olan inancı ortaya koyuyor. Piramitler çağı denilen zaman inşa edilmiş bu. Büyük piramidin yanında ona nazaran daha küçük 2 piramit daha inşa edilmiş ve neredeyse 1000 yıl boyunca bomboş kalmış. Keops piramidinin inşası olağanüstü bir mühendislik ve planlama gerektiriyordu. Firavun bu büyük projenin mimarisini veziri olan Hemon'a vermişti. Orijinal yüksekliği 146 metreden biraz fazla olan Keops piramidinin zamanla oluşan erozyonlar nedeniyle günümüzdeki yüksekliği 138 metreden biraz fazladır. Bu devasa yapıyı inşa etmek için hem kuzeyden hem güneyden fakir ailelerden gelen ve çalışmalarından dolayı saygı gören 10 binden fazla işçi çalıştı. Antik Yunan tarihçi Herodot piramidi inşa edenleri köle olarak tanımladı, ancak inşaat sırasında ölenlere firavunların kutsal piramitlerinin yakınındaki mezarlara gömülme şerefi verilmesi bu tezi çürütür nitelikte. Bu işçilerin genellikle çiftçiler ve zanaatkarlar arasından seçilmiş ve projede mevsimlik olarak çalışmış insanlar olması bana daha akla yatkın geliyor. Bu işçilerin beslenmesi ve barınması için büyük kamplar kurulmuş, çalışmaları karşılığında ücret almış, beslenmeleri konusuna son derece özen gösterilmiş bölgenin yerlileri olduğu hakkında sağlam kanıtlara ulaşıldı. 1990 yılında piramit işçileri için bir dizi mütevazı mezarlık, firavunların mezarlarından şaşırtıcı derecede kısa bir mesafede bulundu. İçeride arkeologlar, piramit işçilerinin öbür dünyaya geçişte ihtiyaç duyacakları tüm gerekli malzemeleri keşfettiler. Bu temel ihtiyaçların sıradan kölelere verilmesi muhtemel değildi. Ama hepsi bu kadar değil. Arkeologlar ayrıca binlerce işçinin yarı zamanlı evi olduğu düşünülen genişleyen bir kompleksi kazmak için yıllarını harcadılar. Site Heit el Gurab olarak adlandırılıyor ve muhtemelen Nil Nehri boyunca piramit işçileri için yiyecek ve malzemelerin yanı sıra piramit yapı malzemelerinin bölgeden ithal edildiği daha büyük bir liman kentinin bir parçasıydı. Heit el Gurab'ın enkazı içinde 1600 veya daha fazla işçinin birlikte uyuyabileceği büyük kışlaların kanıtlarını buldular. Arkeologlar ayrıca bol ekmek ve sığır, keçi, koyun ve balık gibi büyük miktarlarda et de dahil olmak üzere yedikleri birçok yemekten büyük kalıntılar ortaya çıkardılar. Sadece işçi gücü tek başına piramidi yapmaya yeterli değildi. Mühendislik bilgisi de gerekliydi. Eski Mısırlılar bu konuda çok gelişmişlerdi. Teoriye göre antik Mısırlılar eşit aralıklarla çukurlar kazdılar ve içine ahşap direkler yerleştirdiler. Bu direkleri düz bir çizgi olacak şekilde yollarla birleştirdiler. Daha sonra ilkel aletler kullanarak 90 derecelik bir açı yakalayıp mükemmele yakın köşeler yarattılar. Ardından zemini işaretleyip zemini taş bloklarla doldurdular. Böylece koydukları her kireç taşını hizalayıp mükemmele yakın piramidi yakalamayı başardılar. Peki taşlar nereden, nasıl geliyordu?
Piramitlerin yapımında kullanılan taş blokların büyük çoğunluğu Nil Nehri'nin doğusundaki Tura ve Mokaddem taş ocaklarından çıkarılmıştır. Bazı daha sert taşlar ise Asvan'dan getirilmiştir. Taş bloklar, bakır ve taş aletler kullanılarak kesilmiş ve şekillendirilmiştir. Kesme işlemi sırasında taşa su dökülerek yumuşatılmış ve daha kolay kesilmesi sağlanmıştır. Nil Nehri'nden gemilerle taşınan taşlar daha sonra inşaat alanına taşınmadan önce kızaklar ve makaralar kullanılarak taşınmıştır. Taşların taşınması sırasında ahşap kızaklar kullanılmış ve bu kızaklar kum üzerinde kaydırılarak hareket ettirilmiştir. Su, kumun üzerine dökülerek sürtünme azaltılmış ve taşların daha kolay taşınması sağlanmıştır. Piramitlerin inşasında en yaygın kabul gören teori, rampaların kullanılmasıdır. Dış rampalar, taş blokların piramidin üstüne çıkarılması için kullanılmıştır. Bu rampalar, piramidin kenarlarına paralel olarak yerleştirilmiş ve taş bloklar bu rampalar üzerinde taşınmıştır. Bazı teorilere göre piramitlerin içinde spiral rampalar da kullanılmış olabilir. Bu rampalar piramidin iç duvarları boyunca dönecek şekilde inşa edilmiş ve taş bloklar bu rampalar üzerinde yukarı taşınmıştır. İç rampalar teorisi, piramidin inşasında kullanılan malzeme miktarını ve taşınma mesafesini azaltarak daha verimli bir inşaat süreci sağlamış olabilir. Piramitler genellikle katman katman inşa edilmiştir. İlk olarak temel katman yerleştirilmiş ve ardından bir sonraki katman eklenmiştir. Her bir katman, önceki katmanın üzerine yerleştirilerek piramidin yükselmesi sağlanmıştır. Taş bloklar son derece hassas bir şekilde yerleştirilmiştir. Piramidin yüzeylerinin düzgün ve pürüzsüz olması için bloklar dikkatlice hizalanmış ve yerleştirilmiştir. Bu hassasiyet, eski Mısırlıların ileri düzeyde matematiksel ve geometrik bilgiye sahip olduklarını gösteriyor. Peki bu kadar bilimsel ve arkeolojik kanıt varken, piramitleri uzaylıların yapmış olabileceği düşüncesi nereden geliyor? O dönemdeki insanların bu kadar büyük ve hassas yapıları inşa edebilecek teknolojiye sahip olmadığı düşüncesi, uzaylı müdahalesi ihtimalini güçlendiren en büyük nedenlerden biridir. Ancak antik Mısırlılar gelişmiş bir uygarlıktı ve büyük inşaat projelerini başarıyla tamamlayabilecek mühendislik becerilerine sahiptiler. Piramitlerin inşasında kullanılan aletler ve teknikler hakkında yapılan araştırmalar, o dönemde bu yapıları inşa etmenin mümkün olduğunu göstermektedir. Bazı piramitlerin gökyüzündeki yıldızlarla belirgin bir hizalanması olduğu gözlemlenmiştir. Bu durum, piramitlerin inşaatında astronomik bilgilerin kullanıldığını ve hatta uzaylıların bu bilgiyi sağladığını düşündüren bazı araştırmacılar olmuştur. Ama antik Mısırlılar gökyüzünü yakından takip eden ve astronomi konusunda oldukça bilgili bir medeniyetti. Piramitlerin hizalanmaları bu bilginin bir sonucu olabilir. Piramitlerin uzaylılar tarafından inşa edildiği iddiası bilimsel olarak kanıtlanmamış bir teoridir. Yapılan birçok araştırma piramitlerin dünya dışı varlıklar tarafından inşa edildiğine dair herhangi bir kanıt bulamamıştır. Aksine piramitlerin inşasıyla ilgili elde edilen bulgular bu yapılarının tamamen insan eliyle yapıldığını göstermektedir. Bu videoda sizlere Giza piramitlerinin sırrını anlatmaya çalıştım. Her ne kadar bilimsel kanıtlar olsa da insan aklı bundan binlerce yıl önce bu denli büyük, kompleks bir yapının o zamanın insanlarınca yapılmış olabileceği gerçeğini kabul edemiyor. Sizin düşünceniz nedir? Antik Mısırlılar gerçekten de bu denli becerikli insanlar mıydı? Yoksa dünyamıza bir dış müdahale gerçekleşmiş olabilir mi? Yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki konuda buluşuncaya dek hoşça kalın.